Dame di debatana sumulong siya sa na roha. Ima manoktong mangaramot hati-hati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hata di debata di parsaurata di bagasan iyon. Di enek do sian buku Lukas 2 ayat 1 itu. Minggu Natal na parjuluk. Sian Lukas 2 ayat 1 ayat itu didok hata itu atas sono. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pabilanga parjolma uju di gonggomi si Kedanius tano Syria. Jadi borhak ma sasude asa diro surati ganu tubunan di pinasana. Borhak manang si Joseph nang sia Galilea sia Nazaret nakot tulua Judea tuhutan si Daud namar buat Bethlehem ala siang koparan jalan marga di si Daud ibana pas surat dirina rakdo si Maria orang naik naum gabe-gabea. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna di tubuh ma anak buah bajuna di borgosma di pihak tu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di patnyanan nasida itu saatna akadongan nani haulongan di bagasan Kristus Yesus taringo tunatalon bodo tahubukon songo sada dan edokna Sang Maha Tabib telah dekat. Sang Maha Tabib. Selamat hari Natal Madita salurnya. Naropan dauni boloni molo tatarimoti ari atutu Tuhan Yesus. Tukso marlaba doa moloni padauni molo sok dijakon namat sahidiban. Gudang dujul mon perasaan tuh diderek balegani. Jarumna manang pae nyoba nagadi mabiar mari, mabiar majakon. Semoni ma Tuhan Yesus main di bagasan nama soal. Mabiar segan gade ulauna asli diula ima di haroro di Tuhan Yesus. Alani dengan doa nami selamat hari Natal Madita saluran. Anggiat mah di bagasan lasni rohaita saluran nahina holongan di bagasan buat di kata Yesus Kristus. Ala bodoh pehita jupang di bagasan adipasun rakma mistaho pesta Natal sadario. Nak perupani saya gudang akka beban, saya gudang akka hamaolon, saya gudang akka si pikiran nama baik marasa nama baik kita olo sifata lilu lumur rohata lani akka hamaloni na pasti talu main salut inorman dinang tubuh Yesus ima haluauni napa mona kita sian salu akka marah doho akka susah taroha oma panindagil misuru-suruani unang madiar hamu ibadita alas niroha godam do kubuat tuhamu para saulian ni sadok bangso ay nang tubu do di hamu sabor ginon di hutan di sidau si paluai ima Kristus Tuhani uduk di turkuko barita las niroha do barita hati tubu di Yesus si paluai jala takas do di patorang di turkukon para tording di baritai ima hatutu Yesus takas di patorang di Bethlehem mah tubuh Tuhan Yesus alai dia bisa sitokna di perayaan Natal bona boy di maknai tubuh Tuhan Yesus di Bethlehem. Bethlehem yang mana? Apakah hatimu ikut juga di situ simbol Bethlehem ini? Barita las di roha hati hai ho baratu pareta ni Kaisar Agustus tomodo borha si Joseph do si Maria lahu pasalato dirina tubona ni pinasana
asa pasidoho nasida di pabilangan parjolo di sensus penduduk Nabi Nuh jala wajib marahite kaisar las didiki igo emma ari hamuluanna di tubuh emma Yesus padok ni suru-suruani maka tidakon barita halalas di roha godam do halalas di roha go nahu barita pun ima Yesus si paduai dan hola barita namanya mangati do songoni songon nak proklamasi dan kolan dok las di roha alelas di roha godam alani di bagasan hiras di roha ida garuk mangeteun bukuet de nomor ono bulu duai halalas di roha godam nahu barita kono nungatu si padua dihita jolma hasana budi debata lasdam medang mati jolma lomo ni debata doi songon demu tak naik mola dong lampok nak aduh musim muncul era sokat jadi sungguh-sungguhan luar biasa. Sebagian siap kita Allah tadok, sada haleao do, sada kesialan do, sada kegagalan do, hatu tubuh di Yesuson. Masa sih orang yang dimuliakan lahir di tempat yang hina di kandang domba? Jangan dong nama merek di barani pinan ia si Joseph do si Maria hati hai boro hatu bona pasogina Bethlehem alai tuk soadong do nama jakon nasida apa enggak salah itu boy jadi dorang dipersiapkan nasida habon nasida iya oke alai ikut tengok doi harara nasida na mula tu bona pasogi sada paretta ikut patukan nasida sensus penduduk Pabilang marhite siap Kaisar Agustus pasrah dirina daftar jual patut do soldaru saya dilui jolma naboi persido omar orang ate jala marhite pabilangan ni gabe boi nasida on di gonggoman masanya banyak asa boi persido omar orang jala marhite pabilangan ni gabe boi panggonggomion mana pangarajai namun Tuhan pajak yang luar biasa buat sekarang nasida ai daftar bilang halak namora nasida alai ikut dituh nasida mai boban naborati sama bangsa na ditaban kai Kaisar Roma hati hai di pemula nasida bona di pinasana jala dodo dalam sedalan nasai ikut di dalam terlumu bima tongon gabe-gabe dosi Maria hati hai jala ikut tumbuhan anak nasida jala jangan nama jakon ikut dibagi Bohano si Joseph do si Maria mangatusi nani asia di debata do ibana dapota nasi ni roha do ibana sia debata ala tungguan anak di debata ma ibana HP persuk dia do ibana di hari atutu di Yesus di goar do Yesus anak di debata na tumi pulih HP ikut dibiakot tu bagasa panggagatan ma ibana Odo nani maksud nak berita alas di roh pula dan mungkin anggosian si malolong do pikirata pardagingon do tabaen laho mangatusi na masa hati hai songon na pinada di tubuh di jami tahun tung maul si tutudo alusatta suku-sukuni tuk sotar jalaro hatta do nama saya masa orang yang dimuliakan rajaku harus lahir di kandang domba ale porsea mahita kamang penang dalam diri batadui dan dalam di jolma dan pikiran di jolma dan saka di debata dan saka di jolma
sakani debatan. Adullo sakani debatan sia sakani hajul mau. Na parjolo nariko sidota iko patara do ia sakani debatan saka haluau doi marhide pengorbanan di Yesus si palua di bagasan ujuk do seret dan marnao bulus di rohan. Bukan soal tempatnya yang indah atau tidak di hotel mana di barani pinahani, bukan soal kedudukan atau soal hasahatan di haluauli, bukan soal kata ibadahnya, bukan soal pernak-perniknya, lilinnya, bukan soal keindahan materialnya. Alai papatarwan ia hamuluan Nabi Nuhan di Yesus iko saha duitu akan mehmet akan gale na bubus na martihas na sopo somarama na somarina akan mabalut sadok akan mardikan anggona sangap do di parsangapi jala saya di parwang hut di ubasi akan nyadikan ay mola akan mehmet juk do tadi nyate saya di pasiding kirana sopola riko do kana meti di parraku nate jalan sarion alaya kana mora itu ngai pada bitonna si panganonna gedungna seragamna dohos di kapati panitianna jelas merayakan hamonangan misalun ima hape di pikiri jolma di kortidion hola mamikiri haudio di pakilaran manang tamu di parnidan dan nama do rupani dan mararga kana mora do kana marsanga di Portidio. Gadi ada jot nama lobi hudo mana angka pamerengan nyaka pakobasio do panarihon tuaka namorai do kana sanami setot terhidua te. Boy do hodo papenan di bata marhiti-hiti haroro di Yesus si balua itu Portidio naik mabain sada keseimbangan keadilan di tengah-tengah ni hajal mau. Ngoluk na berkeadilan sama di padoknya Apostol Paulus 2 Kore 2 lu ayat 17 pati naik masih padosa asa gabidus airap na argado di julu di batasan jolma na sangat manang na hurak sangat na mehmet na fokus manang na mora na martihas nang na hipas mamatang na sudido dos jala arga dia dopan di mata diturpukot di dok rak borhak dos Joseph dos si Maria orang namar lapatan mereka saling menopang, saling memahami. Amat tai do inantai. Dan boy bola ni nanya to. Amat tai saya hirana sekolah rekod, mana hirana so bertanggung jawab. Dijabu mau bah, na olah di gereja. Belum tentu ihan wow. Belum tentu apa martanya tu. Tidak. Nuai nunga mula muse fenomena inantai ro tu gereja i amat tai orang na kai mah belte di kodia belte. Mana kolan nama bahas di kemudian tutudang boy tong hira kolan hagiok nyaman rekod ikorap patari dahon nang tubuh do haluauni di bagasan keluarga asa margiti hati tubuh di Yesus di barang di panah pinahani imana dalan ima nama muka dalan tu salut halak asa roman dapat ibadah. Ay molo seorang ibadah di jabu di raja mana istana ala raja do ibadah tentu akan sangat mana rotu silam molo ibadah alai molo kana me jalan bos ira salat saro lausi ala di taida mana masa di hatu di Yesus akan amora jalan sangat ima perhabistaran nasiap burba rodo mada foto Yesus kubaran di pinahani di Bethlehem dungi di ida nasida poso-posoi macailas marohana jala manuka manasida tidak dadake kubut madi pasah pelian nabi ate dang roh olah putih alai dada holan nasida do kapar mahan na diladangi rodo nang nasida tumopo poso-posoi di barang di pinah di Bethlehem pasangap pon jala pak puji-puji Tuhan nanang dohon nasida sudero boy manoko Yesus nang tuwi jala sudero boy marlas deroa ala rak argado saluna di jono di debata jala rak di matau na sida margite haluau nabi Nuhan di Yesus ima barita halalas deroa halalas deroa goda margite atu di Yesus sude saluhut elemen masyarakat ikom makilala di hatu di Yesus paduai margite hatu di Yesus si paduai naik patara ida okta hagogo
di surat si Badua, surat penangkapan Rira. Bodoh cacahat di saya itu asap lowat. Ida magabe-gabe yang masada namar baju na jala tunggu sada anak jala benom mawar Immanuel. Udah tu si bodoh cacahat di mikalima sada alayang gohobet lehem eprata mamek metudo honian anggotu pola juduran tuak kahuta namar 2000 di Juda. Apa siap kodo haroroan di nagabe panggongkomi di Israel. Ragam nudala dipakai di batala o pasauton baga-baga takas doi dia tidak ko panrang Yesaya iko songoni do hataki naruar siapa mangaku dan budak budi tuau iko bainon na dolomo ni rohaku jalan majadi tunang udomos jalan majadi tunang hatani di batala doi nanaik sifatu disopta dak hatani jolma dak hagi ujol iko sau do hatani di batala do sakapi sakap itu anjir dalam marketing wasana ragam tu naboi pakion Allah pasautoni ido naboi do tamargiti hati tu Yesus on takas di patorak di tahu Kaisar Agustus asa di pamasai sensus jala di patupa Kaisari membantu tahina pahebakon jala patuuhon soldaduna mana bayi hebengna tu negara nya alai debata menentukan langkah yang terbaik. Bukan di situ, tetapi adalah kemenangan orang-orang lemah. Ido disakapi di mata asa borohat si Joseph dan si Maria si Nazaret Betlehem asa manua kita kabarkus. Alalaus margitei lam gabe totamanya ngaproseota marsitutu mabigi barita alas berwagodam. Imah hatu tubuh di Yesus baluai papatar waktu kita hagubodo langsung di debatan. Mokop selalu kita lakukan wow selalu manusia akan ada golongan atau tajakum mabarita lalas ruang gudangi dada hola barita na tajakoni na di bagasan keinginan taman kepentingan taman acarata tarlumobi tajakum ma Yesus parkolongi di bagasan mulunta si buat haluau di bana gabe par saudio bisa do pakso nang songon nabudido pe di las berkata di mulutau ala di manosa di Portigion akasahid namasa borak di buat di mulutah alai unang mai mangabati las berkata doh olong-olong kama kaprosia ibana tuk dogogo nang kuasona papatarohon olong ni rohana doh pangolugyo